Браво! Подаро! Усте, Рими! Браво! Подаро! Усте, Рими! Браво! Подаро! Усте, Рими! Браво! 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 Стакло ће неки сјебат. Ово је. Чујеш? А бос је зига, сми иде. Браво. Јебеш зигу. To sam znao da se desi. Bravo. Bravo, dečki, bravo. Dobro, kupit ćemo drugo. Ovo je vrijedno snimanje. Kao što vidite, razvili smo Ustrić. Mimi, Mimi. Ko će drugi nego Mimi, je. Pedofil. A šta će Mimi? Vidi ga, vidi ga. Evo, na. Ovaj, bling, bling, bling. Taj je razbio